Nangketheng nangkechok asonsi neliphan ketok. Lasi BJP gunda atum labang ke ington nangkok. Nangketheng nangkechok asonsi neliphan ketok. Lasi BJP gunda atum labang ke ington nangkok. Kedamtang tarik 25 arni neli isung ko alam si chethan ko. Neli jasemetpet laso aphrang ke neli kepharang ko alam theke lalo. Neli social media achatai along si lam si chepaklang neli. Je haladak neli jong-iklo je Karbi Riso Ejang aphan ardi kachongsi. Je halaso kipu lamthe kechepaklang rat atum si ilitum asonsi lamthe chepaklang longle tangte komat si lamthe chepaklang pen CM akehai aphan arjuje tangte komat si chongsi nang. Lalo di pudang nang. Laso alamthe apot pen abang neliphan tarik 25 aningve tarik, ari kangsam porphai throksi ba porphai throk achitin laso apor along alanglitum BJP agunda atum vang-iklo, neliphan hem along seng subidan. Hala tang alangtum ningjelo je nangtum aphan chingki chethan alam, alam he. Amatsi ke nelitum ta to ahok bot alam he. Jongsi nangtum chingki chethan ningje tangte nangtum aphan case nelitum kok tahai. Ba kangsai kok tahai. To thik ase, badu ta kejok si kena. Chingki chethan chok tangte nangtum president ahem along ko vang-iklo alam he. Amatsi ta ta nang ningjuilo. Amatsi atum ngi alam aputhak abang ke lalo, hadak penang alam amatsi aphan president ahem alam alam kedet amatsi alam kaprek si nangpon di dong lo. Alam itum da. Je alamthe ke lalo, lasi neli kipudam neli ta ning dukpiklo, lasi lapuson abang ke Karbi akhei aphan chibi angne alangtum hadak nangpon pen neliphan abang ke badu ta social media ta theklonglo, neliphan abang ke nangpasesekar, nangpasekarlo, lapen neliphan alangtum hadak nangvan pen lamthe nangpasesekar chok laso ta kali. Nangketheng nangkechok asonsi neliphan ketok. Lasi BJP gunda atum labang ke ington nangkok. Je Karbi Anglong Autonomous Council CM athai sitame labang ke klempedet asonte kedo. Hidup ke la ariso ejang aphan ta chiniplete si matha, jung matha. Lasi lalo je lason abang, kanutin abang putame aphan ta papupedet nangji. Je pini neli pulo pen lapu kaprek pusedet ko. Lasi lapuson abang ke alangtum klempedet nangji badu abang konsta. Lake neli ning dukpik anlo, je neliphan lapuson abang keklem abang ke. Je neliphan puchot kali, alu kaprek kaprek aphan sitame lapuson keklem dolo. Lasi labangson ke klempedet nangji. Je BJP along gunda kebi pen komane abang puyongsi lamthe arjulonglo, arjulonglo tangka neliphan kether kehap pen chenglok, ketheng kechok pen chenglok, lasonsi ahem ahem padampo, pai nampo. Lapuson abang ke klempedet nangji si jongponlo, lapen ning duklo, sodak pen pinremlo, lapuson abang ke, lapu aphrang kevangji nang tame Karbi Anglong Autonomous Council CM tame lapuson klempedet nangji, lapen jongsi non aphrang kevangji lang jongsi alangtum neliphan lapuson gunda nangkoi pen kopine incident si pulok tangte, Karbi Anglong Autonomous Council CM si adai chian nangji, lapen ke lamchot kali, itum la neliphan reng hum paso vek abang putum tame itum tok je tame konta itum idamlo, lapen alangtum tame ingsai ko pusi law and order aphan ta ning chithi parpiklo, lapen ingsai vek nangji, lapen ahok kangsai itum ta longji, athema asap sovet alamthe pensi neliphan ketheng kechok tangte, lake kopisi kechok nangji kola. Inut a CM ke lake bang aphan ketheng nangji, kechok nangji pu. Ahok tadi inut arong gaonbura alongsi rongsi aphan chebohong amo chetheng amo pu. Toi rong kote lake gaonbura kote ketheng chekongkre tong. Gaonbura ko anong pajin chok si. Inut a gaonbura lo tangte rong aphan kesonsi kepame nangji ma. Keme jangre pen chenglok, keduk kelak pen chenglok, lapen kethek, kethe keri pen chenglok, adutin lapu keduk kedam tame alangli kepare nangji abang tangte, lake alangli adai tu chen beng ko. Suppose non suma taksi alangli sum CM lo tangte Karbi Anglong arat tangte alangsi elang ko bang lo, Karbi Riso Ejang ta alangsi goreng pen chenglok, sakuri, contract pen chenglok tame alangsi kipon nangji abang. Jongsi alangliphan si chohang dunde, chopu dunde, lapen ningje dunde tangte, komat aphansi itum arjudun nang. Lasi ha som kachethek kehap abang kadang, lapen neliphan de tadi, anuttin abang ta ther abang ne, anuttin aphan ne jong abang ne, je, pini amuk neli, Rapsa Sangho aphan nangtheng nangchoklo, ke mana en dia lo, lapen alu kaprek abang aphan ne lason, en nam det pen, lapuson keklem keja si kemelo. Non aphrang kevangji abang ke non jasemet te jam tangan tame pu alangli Teron Sangho atum tame lapusonsi klemlo. Lapen alu kaprek kaprek abang lapusonsi klem ponlo. Si non aphrang kevangji abang ke Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Doctor Tuliram tame lapuson paklem kedetlo, gunda atum aphan toi pen. Je pa-en apen areng ahu paso sile je aphansi, kiri dun di. Halaso social media ke post ta, akhir nule ke post kali, nanglitum ta theklong tahai po, neli hala lamthe chepaklang dun abang ke neli. Non neli nangpaklang ko antum aphan. Neli hadak ketok ke, la-e kilo ho. Tuliram Ronghang CEM Karbi riso ejang adi chongsi et herak tha sakuri pipe contract pipe kopi apot anti Karbi pusi me. Jongsi labangke lalo ahok ladak jongsi Karbi riso ejang aphan contract sakuri pi tangte konat ma. Pini Karbi riso ejang atum kelong itum mati ke selang itum si nangle ponte itum keduk kesung alam chepaklang le chepaklang longle tangte la itum akenangji mante akeduk kesung alam de chethan longle, la alang than lamthe jongsi chepaklang longle tangte alangli CM arta keding pi apot. Je alang jongsi arju-un-e pute CM anghoi dun. Lake jong lapen lalo, je jongsi non eplang vangji na, kopine neli photo, komatne agunda nangto pen neliphan nangtheng nangchok ason klemsi tangte, Karbi Anglong Autonomous Council CM akhai si adai chen nangji, lapen alangli sodak pen nanglitum mate ta chingsai nangji, pen itum do-an lo ta chinglo, alangtum aphan chingsai vek nangji, neta ningduk pikan, lasi lapuson abang ke chekrek kedeng methang Karbi aphan ke jongsi alangli ke nok bin tangte, nelitum aphan akan hon ke jingso dun nangji. Non ke keduk ke laga suri amata hon ke tingchok chok sudah lamthe chepaklang tangte, lake kechok uan ke tadi do. Nangliphan nangli ke kapang comment, ating, BJP agunda atum nangdeng vangsi, nangthumsi, nangkether nangkehap lapen nangveng ahun nangpaso ko. Komat abang thumthum. Ha sobo kevang abang ke lalo, neli along BJP agunda atum abang ke lalo. Mohon Tisso kehai abang lo, lapen Bijoy Teron kehai alangtum abang lo. Alangtum nangthum damsi, nanghanglo, dia sosong kachingvai do, nanghanglo, masi dak abang lo, ason di abang lo. Alangtum ke chepen nang ikulam ningduk lo la. Alangtum abang ni chot ma la Mohon Tisso lapen, alangli jirpo atum do, lasi halatum amei neli chinine kesong opi ta do, si alangtum, aru kathek thek atum ta do, bang thok thok ta do, lasi halatum ke abang chinine. Adim mana nang mana? Adim neliphan Taralangso si ko. Taralangso la chinine hepai ko. Si, neli kam si. Nangliphan nang hum paso vek lo ma? Paso lo, lahai tame ko tangte. Ko komat abang lo na? Lake alangtum matum selekang tum ma, BJP agunda atum tangte la. Nangphan nangtheng nangchok vek abang komat? Lake alangtum la, lake pabita nangchok. Dak bang ko bang thok le do mo atum ke nangchok. Neli dak bangsi bang nangchok. Asonte ko lasi. Lasi, Karbi Anglong Autonomous Council CM hem ta chinglo. Lason ke klem kedeng ning, jeng kan ningduk pikan. Ya lason abang ke, Karbi jam ke chini tum alam. Lam pen chethan kami ring. Oke, patu wi nong social media along. Nangli diya kachehang along nangli klang. Asa so koson ta nangliphan nangli diya kachehang. Neli diya kachehang abang ke labang ta sai di aphan kejok sina. Si ningduk pik, ta sudah ke chepaklang abang ke, si sai di ta lam kita chepaklang abang ko, si alangphan diya ta chehang nangkok. Tema ke aphan kejok sina, bang ba kejokji, lone kopi lone, neli ta si, kosi ering so ke chokche mati. Neli kedim komatne nangtum, komatne dun tame, lason ko puji. Neli haso si chini. Nangli complaint reference committee damlo, FIR committee dam, FIR lo jadi. Bilang itu. Konat thana lapen komat mat abang pu amen sumlor pen sadak FIR bilang. Dak lo, lo lain ha. Amen jong dak ha. Amen kan mo tang patang ikon. Amen tang kan sa tum song kona, kona bang tum sa ajak. Nangliphan anerlo konat apot ma cho? Aning sama apot, konat apot, apot ikon. Kelang ko 6:30, 7 apot ko so tahu. Nangkelo ke konat apot? Nangkelo ke neli ta check apot kelang neli tame 9, 10 ason along bang. Tema neli hem kachini thu abang ke 12 along. Tema neli hem dopik ham jung na kaya na. Lasi nelitum arong kesung la ta chethan nangkok. Je adi adi tovar neli hem ta jung na kaya na iya kena ta. Media akorte ini, mata theklong. Apuna pasi je toma je toma. Nelitum tame lam ke chepaklang. Lalu. Nelitum orang ini kan. Lasi lalo Karbi Anglong Social Organization do-an, hamphang asong do-an tame Karbi Anglong rat do-an tame labang ke kachingrum kenangsot lo. Lapen ephrang kevangji nang tame media te keput beli ani kaprek kaprek atum ta pode tahai. Lasi labang ke kadokave social organization do-an tame nangcherap nangchitur nangji, lapen alangtum non ephrang vangji nang tame kaprek kaprek angdeng angdeng tame, lapen kache kesong tame Karbi Anglong arat, lapen social organization do-an ta chingrumpet tame, klemdam arat pune si. So, chetai ko si chupha panu Karbi Anglong organization do-an ta song la panu. Ye ahok kangsai nang ke long nangji. কেনেকুৱা যে কাৰ্বি আংলঙৰ যুৱক যিটো ফাইট কৰিছিলে, তেওঁলোকৰ মানে কাঢ়ি ল'লে। খালি এইটোৱে নহয়, সেই ফলত তেওঁলোকৰ মানে চাকৰিয়ে হওক, নিযুক্তি ক্ষেত্ৰই হওক, কণ্ট্ৰেক্ট হওক, তেওঁলোকে মানে বঞ্চিত হ'ল। সেই লিখাৰ কাৰণে CEM ডাঙৰীয়া, মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য কাৰ্বি আংলং, CEM কি কৰিলে যে মানুহ পঠিয়াই পেলাই তেখেতৰ ৰাতি গৈ পেলাই তাত কাৰাবাস লৈ পেলাই বিনা মুদ্ৰাকৈ তেওঁলোকক প্ৰহাৰ কৰা হৈছে। মোৰ ফালৰ পৰা ক'বলৈ কথাটো খালি ইমানে যে মন্তব্য প্ৰকাশ কৰাটো কোনো অপৰাধ নহয়। আমি গণতান্ত্ৰিক দেশত আছোঁ, গণতান্ত্ৰিক দেশত আমি সুধিব পাৰোঁ আমাক চৰকাৰক। সেই ৰাইজেতো এইবোৰ কথা মানে অৱগত। সেইকাৰণে ভৱিষ্যত তেনেকুৱা কৰিব নালাগে। কোনে হওক, কাৰ্যবাহী সদস্যই হওক, বেলেগ হওক, কাকো তেনেকুৱা কৰিব নালাগে। মাত্ৰ তেখেত CEM আৰু CEM হ'ল জনসাধাৰণ ৰাইজৰ এটা প্ৰতিনিধি। কিন্তু এতিয়া তেওঁ কি কাম কৰি আছে? তেওঁতো এতিয়া গুণ্ডা মাফিয়াৰ দৰে এতিয়া কাম চলাই আছে, কৰি আছে। এতিয়া তেওঁ মানে গুণ্ডামি কাম কৰি আছে। সেই কথা লৈ পেলাই আমি নিন্দা কৰিছোঁ আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজক অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আপোনালোকে আহক, আপোনালোকে কণ্ডেম কৰক। যদি আপোনালোকে কণ্ডেম নকৰে, আজি তেখেত ভুক্তভোগী, কালি কোনে, কালি মই হ'ব পাৰোঁ, কালি বেলেগো হ'ব পাৰে। সেইকাৰণে এইবোৰ মানে যোনটো আপোনাৰ কালচাৰ, মাৰধৰ কালচাৰ, ইয়াত কাৰ্বি আংলং চলি আছে, এইবোৰ মানে অতি শীঘ্ৰে বন্ধ হ'ব লাগে। ওৱান মেন আপোনালোকে চবে কাৰ্বি আংলং ৰাইজ চিনি পায়, ইয়াত ওৱান মেনটো চলি আছে, one man, one government. ইয়াত কাৰো ৰাজ নচলে, তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ ৰাজ চলি আছে ইয়াত। আৰু যোনে তাক মানে অপ'জ কৰে, তেওঁলোকক কি কৰে? মাৰধৰ কৰে। কাৰোবাক পইচা দি পেলাই কিবা নিজৰ চাইড লৈ যায়, কাৰোবাক মানে মাৰধৰ কৰি পেলাই মানে কিবা কনফেছ কৰে, তেনেকুৱা পৰিস্থিতি ইয়াত চলি আছে। এই যে FIR দিয়া হৈছে, হয়। তেখেত অলপ আগত প্ৰকাশ কৰি মন্তব্য দিছিলে যে তেখেত মানে FIR-টো, এজাহাৰটো কিবা দাখিল কৰিছে, কিন্তু দাখিল কৰাৰ পিছত আপোনাৰ আৰক্ষীৰ ফালৰ পৰা কিবা এতিয়া ৰুজু কৰিছে নে কৰা নাই, এতিয়ালৈকে আমি গম পোৱা নাই। আমি মানে সুধিব লাগিব যে সঁচাকৈ তেওঁলোকে ৰুজু কৰিছে নে কৰা নাই। আৰু অতি শীঘ্ৰে যোন যোন ইয়াত জড়িত আছে, তেওঁলোকক আটক কৰিব লাগে। যদি তেওঁলোকক আটক নকৰে, ভৱিষ্যতেও তেনেকুৱা আগন্তুক দিনত বহুত তেনেকুৱা আতংক পৰিস্থিতি তেনেকুৱা হ'ব পাৰে, মানে এটা সম্ভাৱনা আছে।